Diwali, the festival of lights, mate Deepavali. Diwali aningkanvang ta celebrate, as like Christian atum le aningkanvang ta Christmas celebrate mati di, lapen ke Muslim ta Eid pu celebrate aningkanvang ta. Lasi lason thotsi bangso Diwali, Deepavali arni abangke Hindu atum aningkarong nei arni. Christmas celebrate lake Jisu mahang kethek arni Bethlehem David rongsopi pu along. Bangso arni Christian atum adon adon chiklo longso star veksi aning arong alon chipidun, lapen ke decorating Christmas trees, gifts exchange, lapen don rat atum pen an churapet, lapen ke ning arong chen ingthirjin pen girja kedun lahai henlo. Lason thotsi Diwali kosonsi nangkecheng lapen kopi apot, lata isi a-reason do. Diwali nang celebrate lake 527 BCE along pensi nangkecheng. Lapen ke Diwali kosonsi nangkecheng ma putangte la TV along Star Plus, Colors, Star Utsav, Zee5, DD National, laso channel along Mahabharat, Ramayan lapen Lord Krishna serial kelang atum abangke chini tahai po. Athe laso serial along Diwali kosonsi nangkecheng ma ta thanpon laplo. Sitame Diwali kosonsi nangkecheng penang atum chinilang mati di, lasi pini Karbi pen le chethanpon lone. Lord Rama lake Ayodhya along a-king lo. Lord Rama apiso lake Sita lapen ke Lord Rama abong lake Lakshman, latum Ayodhya pu arong alongsi do. Arnisi latum bang kethom aphan rechopi Kaikeyi ningkan 14 aphan latum aphan toijuilo. Lapen ke latum hem chevang longlelo. Penang an aningkan aphi Ravana aphu do-o abang la Lord Rama apiso Sita aphan neppon cheklo. Laso pen ajok Lord Rama lapen Ravana atum ron dokoklo. Bangso ahut Lord Rama lapen Ravana angbong ta chetenglo. Penang an chetengdet pen Lord Rama haidetlo. Laso ahi-i Ravana aphan pathidet pen ke ningkan 14 ta nangchoksi latum puthot amethang arong Ayodhya pu along chedamthulo. Ningkan 14 aphi kechedamthusi latum aning karong pen bom hai seme pangboplo. Laso arnisi Diwali pu ta ke-irponlo. Lake Northern India atum ka-celebrate alamlo, bonta lapen South India nathu abangke kaprek story dolang. Labangke Narakasura lapen Lord Krishna atum aron angbong alam. Narakasura lake ingtangpik, recho anghoi lapen ke adet kethilok. Arnisi alang Lord Brahma along hirjume lapen jakong hovang chohanglo. Madu ta nephan nangpathi un-edetji aphan. Bonta laso ajakong abang Lord Brahma pi un-edetlo. Lapen ke ako Narakasura abang kiri pen chikrongsi, ne pele nephan pathi longchonnon pu ajakong chohanglo. Laso pen ajok Lord Brahma abang laso ajakong pidetlo. Athe madu asopo aphanta apei kechepathithe pu chinidetlo Narakasura abang. Ladet pen ke Lord Krishna adim attack damlo. He madu ta nangpathi un abang avelo, ne pe cholo pu chechinilo Narakasura abang. Bonta hapu Lord Krishna apiso Satyabhama helo, ne pelo pu chechinine Narakasura abang. Lapen ke Satyabhama mata chinine, Lord Krishna chot kachini. Lord Krishna pen ron dobom chetengbomlo. Bonta Krishna Narakasura aphan pathi un-e. Athe apei si pathi unjoji ajakong do. Lasi last abangke Lord Krishna hai un-edetsi Satyabhama si Narakasura aphan apboplo. Lasi ladak pensi Narakasura chechinilo Satyabhama helo ne pe, lapen ke Satyabhama ta chechinilo Narakasura lake ne sopo pu. Ladak pensi South India nathu Diwali nangpangchenglo, lake Naraka Chaturdashi. Diwali nipho an celebrate do. First day arni lake amethang ahem lapen ke dokan hai chepangthirpo, lapen ke phole phokok hai seme pangthirpo, Lokhimi kipiji aphan. Second day arni abangke clay lamps pen me hai thorpo, lapen ke floor along color pen rangoli artpo. Kethom arni abangke bangso arni hem isi chingrumsi Lakshmi Puja hai aphan ardompo lapen ke bom hai seme pangboppo. Fourth day arni abangke kechengsi New Year pusi kehokpon, lapen ke jirpi jirpo lapen puriar atum an gifts hai seme kachipiji arni lo. Fifth day, bangso arni lake a-ik atum angjirpi konane ahem kele do putangte haso ahem kachijui dam, kachihumri dam arni lo lake. Lasi pini avideo ke la-ansi kangtonpolo, lahesi neli ahin mate Klarbung Life ahin pen Happy Diwali kadokave aphanta. Kardom.